hastaları kendilerine zarar vermesi dışında aslında bir de çevresel de sıkıntı yaratabilir. Yapmış olduğun işte ağır iş, ani bir dalgınlık, ani bir iç geçmesi bir iş kazasına sebep olabilir. O yüzden uyku apnesinin üzerinde duruyoruz. Uyku apnesi olması için bir insanda illaki yaşlı olmasına gerek yok. Ya da çok acayip kilolu olmasına gerek yok. Çok refleksi var diye burnundan girip bakıyorum ilk köküne. Bak zaten orada bir perforasyonu var. Çok önemli değil. Yani konkaları burnunda sorunlar var eyvallah ama dediğim gibi sorun bu değil. Şimdi nazofaringsteyim, genizine doğru ilerliyorum. Burnundan nefes almaya çalış. Çok fazla sekresyon da var. Girdim. Evet, horlar gibi yap bakalım şimdi. Yap. Dil köküne doğru iniyorum. Bizim için en önemli yer dil kökü. Ama nefes alarak hiç korkma, hiç panik olma. Aşağıya doğru iniyorum. Dil kökü çok dar. Ama benim merakım ses telleri.